Apwoyo luditana nyinga Mark Tunu Brian ajolowu i Acholi High TV. Yub me wiro Rwot Casimiro Ngom aye gin ma okelowa dok wun aye itye i komitti me yub. Dong alego ni kong latel wiwu onyutwu ki dong ka twere owek ngat acel acel otuc nyinge bene. Apwoyo. Apwoyo matek omera Brian pi limowa i nino matin. An nyinga Okello David Obinna. An atye Prime Minister me gang ker kal pa Otongo ma pol kare wadoro yub i te ker me Acholi pa Rwot Casimiro Ngom. Man aye dul lwak ma watiyo kwedgi ma watimo watamo ni wami lwongo botgi wek gubed tye pi mino ngec pi kit ma in wutito pi rwatte kwedwa i nino matin. Wan watye kany ki lumembawa en atamo pire tek kit ma gin jo madito oye wek ngat acel acel otuc nyinge ci walego dong ni wabicako ki i tenge kany wek gumi ngec paka wan ducu wangene i kinwa pwoyo. Moderator, Nino matin wan me rwatte kwede tyen lok ma wan obedo iye kany lok ma pire tek ma loko lok kom wir nyo acholi an ki tung bota kany lwongo ni Okec Simon abedo won ongom Casimiro ma meya tye aloyo boyo. Queen Twolo Beje aye obedo nyinga mito pwoyo matek program macalo kit man. An atye won kom me yub Central Organizing Committee i yub man me wir Rwot Ongom. Apwoyo matek. Ber atamo apwoyo dano weng kacel ki latinwa Brian matin okelo ni wabed kacel i wang oo me Acholi. Wan ma watye ni watye ka nenone kit ma myero ker pa Rwot Otongo obed kwede. An ma tye aloki abedo nyako me kal pa Rwot Otongo. Nyinga mego Rose Arube ma kaka wang anyira an apwoyo. Ladit mag Tun Brian, ka lwak ma tye ka ngeyone myero onong an nye lwongo ni Olaya John, lawot kacel ki lwak ma tye ka pongo otongo. An nye en latin mari lamiyo tam me tic ki Rwot kacel. Apwoyo matek. Apwoyo ladit Brian kany lwongo kun duny Felix latin me kal pa Rwot Otongo abedo ominu ngom Kacimiru ma diki maca wacito ka wiro en gang ma mewa tye i Aloi. Ber pwoyo matek nyutiwu ma obedo macek dok oyotoyot maber. Amiti aleg ladit acel ma bitito history wiye wiye matek mada ma lubbe ki ker me Otongo. Apwoyo kong. Yes, atamo ni an atuco nyinga ni Queen Twelo Beje, tye chairman Central Organizing Committee, abedo bene latin kal pa Rwot Otongo. Wiye wiye gin ma angeyo kit ma Rwot obino cakke kwede con, en Otongo obedo Rwot me acel, en gua ki Bunyoro ci obino tung kany ocito wa i te Amyel ci dong Atego ogamo ki yo nge macalo latin ma mege ki yo nge Lugeny ki yo nge latin ma mege ma kilwongo ni Lugeny Lee obedo rwot ki yo nge ongiya toto ngom bino bene obedo rwot meno dong me adekke ci dong pol obedo rwot me angwen Owola Miri obedo rwot me abic ki lapwa Keroleng obedo rwot me abicel Layura obedo rwot me abiro Odong Areng obedo rwot me aboro ki Orencio ma kilwongo ni Lapwa Cari en obedo rwot me abongwen, Okidi Kwinto rwot me apar ki Odong Moses. Okidi Kwinto odok odudugo pien en pe oweko gin ci ocito nimo. Ongom Casimiro dong tye rwot me apar wiye aryo ma lubbe ki ngec man atye kwede eno ci atamo ni wan yub ma meya. tye me wiro rwot ongom pien wir obino ojik i kom odong areng dong jo mukene ma i nge me a ki i kom odong areng me bino wa i kom Kacimiro romo rwodi ma romo abic rwodi ma romo angwen ma pe kiwirogi pi tyen lok mogo mapol ma obedo ka timme i lobo Acholi ki jami mukene ma ngolle. Ci dong man eni aye wan watamo ni Rwot Kacimiro ngom waket ket moo i kome kiket en obed i kom ma nongo Rwot ma nongo ngene maber pien nongo bene tye ki ngom ki moo i kome ci yubbe dong tye kite kobedi ni Rwot Kacimiro wan wabiketo moo i kome i nino ma wan wayubo ma kobedi-ni wun wubiwinyo nino dwene bene onongo wayubo ni yubbe-ni kobed tye I dwe ma kwede ma cakke diki nino aparacel onongo me dwe me abongwen ento dong kikobo kun kono giwinyo dong ki bene radio announcement tye ka kato anyim anyim. Watimo man ni pi tyen lok mapol. Me acel, wamito ni yub eni guyub maber ki jami mukene ma onongo pud peya otimme kit ma onongo myero otimme kwede pien me cito wa i wir obedo process ma gang mukene myero otimme ka gang mukene dong pud peya otimme. Tyen lokke ni, myero kong dong kutimmeo. Ento watamo ni ma wan otunu i nino dwe ma koni kibiwacone botwu ni, wun lwak, nongo dong wan wuyubbe jami weng dong tye. Macalo kaka, wan wayubbe ma tye ka yub matek me kuro jolo dano. Central Organizing Committee ma wan nongo oto kaki madwong iye, watye ka yub me bino ka jolo dano mapol kit ma twere kwede. Ka wun wubedo nongo waraga macalo invitation letter bicako kato woko ma cocok-ki, ci ka waraga bene otuno butu, otuno boti, in bene ibino nen kit ma kwer bene obiwoto kwede. Wabijolo dano mapol kit ma twere kwede. Wabipwoyo jo ma gin bijalo karegi me tuno i program man me neno ni kwer me wir rwot ongom obino tum maber. Wabelego bene kit koc mo keken ma in itye kwede. Ka itamo ni myero bene ikony, Wan bene wabijolone kit mo keken, kit ma in itamo ni myero bene ijol kwede, ma kono laremi, kono watti mo, kono cwiny ma in iwinyo, kit ma in iwinyo kwede. Wan wabijole bene macalo Central Organizing Committee ma pe poko ni man eni oa ki kwene ki bot kaka mene, kono ngo, wan wamito ni jami weng owot maber. Ci atamo ni an pe atye ki lok mapol, an apwoyo wun lwak ma wutye ka winyowa macalo Tim ma wabedo iye kobeddi-ni me winyo kwena macalo kite ni nino mere dong kikobo, en nino ma kikobo dong wun wubiwinyo, en nino eni wun dong gibitic tic kwede, pe wubikobo dong kadi ngo dong timme nen calo mubedo ni watamo ni nino eno dong myero ocung nongo wayubbe maber, nongo bene dong gin weather bene nongo tye maber. Man aye lok ma mega macalo chairman Central Organizing Committee apwoyo wun luwiny onenwa. NTV, i Luo NTV, ki kabedo mukene weng ma wun wuromo winyone ki iye. An apwoyo matek. Ber apwoyo matek ladit Labeja. Kong iromo tito lwak jo mene ma odongo dong mene ma ibiko ni itye ka planning me inviting gin me bino i function man? Ocako neno watye waketo mere list dong tye madwong. Ento waneno dano macalo Archbishop ka bene romo bedo tye i neno function macalo kit eni nyo en i kwer modo kare modo ma obitimme ni waneno ludito wi rwodi madongo ma gin gitye i Acholi weng wabilwongogi weng lutic pa gamente ma watye kedgi ka tic me parliament ma tye i Acholi Sub Region wabilwongogi weng I district leadership kono kaogi kono angagi weng watye tamo ni myero wulwonggi gin gubed tye ma a ki i Acholi ki dong dano madwong mapol lurem ma gitye woko ma gin tye ka yubbe kono ki i Agago kono ki i Kitgum kono ki i district mo keken ma tye i Acholi sub region wan wabijologi nongo weng mano wiye wiye ma watamo ni walwong jo madongo ni gin gubed tye. Ministers mukene ma tye i kin piny ma watamo ni myero wadwonggi, wabineno ki i kingi bene wadwongo mukene pien wangeyo ni gitye ki tic madwong ka ma obino ne i nino ma pe obino ne kare mukene nongo tic odiyo adiya ento wabitemo ki tekwa me lwongo gin noko ducu weng. Ladit Justice bene obebedo tye i program macalo kit man. Man aye gin mukene ma atamo ni ami botwu wunge ni lwak wun lwak mapol kono ma tye i Agago. Wun wubinongo waraga, waraga wucako kato woko i cabit manyen-ni, ci wun wunongo invitation letters, ci dong wun wuyubbe me bedo tye kedwa kacel wek wanen, pien i acakkine ka ibedo nene mot, kwero wiro Rwot otimme pi kare mabor ma pol dano pe guneno. Ci miti pa lwak tye me bino ka neno mada. Miti pa dano mapol tye me bino ka nenone icakke ki i kom kwer ma kit ma kwer bedo kwede po pi nino adi moni ka dong icito i function ni nongo lwak mito bino ka nenone. Ci en otamo ni koni ngat ma tito kwer bedo nino adi tye en bititowu wun wungeyo wek program eni obed maber. Obed colorful, nongo walego dano bene gubed bene mapol pi lub bene cawa wek program otum bene con kit ma timme kwede. Man aye lok ma atamo ni awac manonok kene apwoyo matek. Ber ka ci itemo cwalo wi lwak ko i nino eno-ni, tye nino ni cwalo wi lwak i nino. Angeyo jami mogo calo myel tekwaro ki ga mogo nongo tye. Dong ibiko ni lwak Gugo cal ngo i wigi i nino? Atamo ni lwak ma wun wutye ka winyowa nino nino me yomcwiny madit adada ma wan watye ka yubone omyero obed jami maber ma myel me tekwaro bibedo madwong mapol ma tye i bwola, ma tye i acut, ma tye iye calo larakarakagi meno myel tekwaro eno lukemi bene gwok bedo tye butol bene bedo tye so meno myel tekwaro ma nongo bedo tye i nino eno ka in pud pe ineno kit ma yomcwiny bedo kwede nino in ibino neno ki wangi wabiyubo gujolo dano weng maber dano weng obibedo maber omito yub yub ma nongo Dano mubino weng pud bed ki yomcwiny pien gin ma dano myero gwoko wel ma bino ni kigwoko ki jami mapol. Me acel kabedo myero orom dano, me aryo dano weng myero gunong gi acama, me adek gin ma romo matte mukene macalo pii-gi ki gin ma myero calo soda-gi myero obed tye. Ento an atamo ni wun wubin wubineno yomcwiny ki kunnu. An apwoyo matek. Me agikki pi tutunu boti in pud doki bene en aye iwaco wiye wiye ni radio announcement dong tye dong tye a moving o kong dong item highlighting so far committee dong otimo gin ango ma towards yub eni the build up to yub ma tye ka bino. Ma Ki man ni, macalo wan tim eni ma wan tye kany kombeddi ni, wabiwoto i radio programs ma romo radios ma romo abiro ma tye i Acholi Sub Region. Wabiwoto iye me tito dano ngo ma kanya jami otuno dong iye. Watye ka yubbe kanya wan dong otuno macalo komiti, watye dong ki pol jami weng me kuro nyo welo. Ento tye gar mukene ma nongo pud pe otime i cawa an kit ma myero otime kwede wek watamo ni wadi kubed maber. ma nongo kelo dano ma nongo lewic mo bedo pe i wi dano. Ento watye ka yubbe maber adada ma wun wubed ki gen ni kare mukene yub ma obibedo maber i program macalo kit eni ka in dong pud pe ineno bino te ibino inen. Kit ma nongo awaco kwede ni wiro Rwot ori pi kare mapol jo mukene dong oti ma pe oneno. Tem ki teki wek ibin inen bene ki wangi. Ibed bene i program macalo kit eni. So watamo ni wan dong wamoko tamwa o macalo komiti watimo jami dong mapol. Uh, en ma watye aloki dong watye ki jami mukene ma watye yubbe kwede ma dong kacokke weng ma bedo tye ni weng nongo myero wagwok dano ma kacokke matino tino ma wan wabicako yubo bedo iye wabigwoko dano cito kwede acita dong naka naka nino macalo kit eni naka nino ma yub tum kwede atamo ni en gin ma myero awac me cakene Apwoyo matek. Yes.